C'est ma fleur, j'en suis responsable. Elle est tellement faible et tellement naïve. Elle a quatre épines de rien du tout pour la protéger contre tout le monde. Je peux t'aider si tu regrettes trop ta planète. Il n'y eut rien qu'un éclair jaune près de sa cheville. Il demeura un instant immobile. Il ne cria pas. Il tomba doucement comme tombe un arbre. Ça ne fit même pas de bruit à cause du sable. C'est tout à fait comme ça que je le voulais. Oh, pardon, désolé de m'avoir bousculé. T'inquiète, mon frère, je suis végétarien. Ça tombe bien, c'est une faim de loup. Oh, où allez-vous comme ça, Eugène? On va monter une fleur qui a l'air appétissante. Je vous accompagne. Ah, je suis exténué. J'en peux plus, aidez-moi. Oh mon Dieu, cette plante est trop raide. Ça m'essouffle. Il faut vraiment que je maigrisse. Je vois que tu galères. Tu veux que je te porte? C'est pas de refus. Oh là là, qu'est-ce que t'es lourd! Aïe, aïe, oh aïe! Oh, ma rose est toute fanée. Allez vite chercher de l'eau, s'il vous plaît. Oh, comme tu as l'air triste, je n'aurais jamais dû te laisser. J'étais responsable de toi et je t'ai abandonné. Mais maintenant je suis là, je vais bien m'occuper de toi. Tu vois, déjà tu te redresses et tu me souris.